Mina olen Karl-Erik Eldremaa, õppisin Luua metsanduskoolis metsatehniku erialal ja oma praktika sooritasin Pajaka puidus. Praktika algas tegelikult niimoodi, et koolist anti meile vastavad väljundid, mille me peame praktika käigus sooritama. Seepeale võtsin Pajaka puiduga ühendust lihtsalt sellepärast, et nad on minu kodule kõige lähemal ja pererahvas on mulle ka juba tuttav. Sellepärast oli see minu jaoks kõige esimene ja ilmselge valik. Mina olen Aleksander Palu, töötan ettevõttes Pajaka puit, mis on väike Raplamaa metsandusettevõte. Ja olen juhendanud mitmeid metsanduserialad õpilasi. Ja viimati oli minu praktikant Karl-Erik, kes õppis just metsuri eriala. Kõigepealt me suhtlesime meilitsi, leppisime kokku meie esimese kohtumise aja. Kui see päev kätte jõudis, saime kokku, võtsime väljundid ette, arutlesime läbi, kust otsast me alustame. Näiteks alustasimegi konkreetselt metsas takseerimisega, ehk siis võtsime mõõteristad kaasa ja võtsime metsa sisse ja siis mõõtsimegi metsas olevad andmed üle. Me vaatasime põgusalt kooli poolt ette antud väljundeid, panime paika plaani, kuidas õigeks ajaks need tehtud saada, mis oleksid sobivad sammud, mida me tegema peame. Ja siis pidevalt jooksvalt tegelikult vaatasime, mis on tehtud ja mis on veel vaja teha. Selles suhtes, kuna ta oli minu esimene praktika, siis päris pidevalt kirjutasin juhendajale, et millal me jälle metsa lähme. Tegelikult siuke tung oli ka, et see oligi alguses, esialgu oli see meie igapäevane töö, et me käisimegi mõõteristadega metsas, käisime kahekesi, näiteks rinnas pindala mõõtsime koos kordamööda ja mina siis sain juhendaja käest kohesest tagasisidet oma tulemuste kohta. Me tegime väga tihedalt ikka pikad päevad koos metsas, enne kui Karl-Erik hakkas iseseisvalt mingeid ülesandeid täitma. Ja eks ma siis kõrvalt jälgisin jooksvalt ja pidevalt nende tihedate metsapäevade jooksul, millised ta töövõtted on. Küsisin küsimusi, mis ta arvab mingi väärtus puu kõrgus olevat või mis iganes parasjagu käsil oli. Ja siis meil oli tegelikult pidev arutelu, et kas ma nõustusin või ei nõustunud, miks ma ei nõustunud ja miks tema näiteks mingit moodi arvas. Minu juhendaja selles suhtes oli väga hea, et ta oli rahulik, sõbralik, tasakaalukas. Kui ma praktika jooksul natukene vigu tegin, siis rahulikult seletas ta mulle uuesti kõik üle. Kui ma siis ka aru ei saanud, seletas uuesti, kuni ma siis lõpuks aru sain. Ja tagasiside oli ka hästi kiire. Praktika ajal ma tundsin küll vahel sellist vastutust või koormat pakkuda pidevat tegevust või õpiväljundeid. Aga see ei olnud ka väga keeruline. Mingitel hetkedel, kui ma ei suutnud midagi täiendavat või lisa välja mõelda, siis ma lihtsalt võtsin praktikandi endaga kaasa ja näitasin talle, millised on minu tavalised tööpäevad. Ja sellest ma arvan, et on teinekord isegi rohkem abi kui sellistest väga spetsiifilistest konkreetsete ülesannetega päevadest, vaid anda ka seda väikest maitset tunda sellest, milline siis ühe näiteks metsandusspetsialisti tööpäev keskmiselt on. Praktikapäevikut tegelikult täitsin ainult mina. Sinna ma siis pidingi panema kuupäeva, siis seejärel, mida me tegime, konkreetse näiteks väljundi või konkreetse ülesande ja seejärel siis konkreetselt kirjeldama, mis me selle päeva jooksul tegime. See oli veel lisaülesanne peale praktikapäeva, et praktikapäevikut pidi ikkagi igapäevaselt täitma, muidu läheb meelest ära. Praktikajuhendaja andis peale praktika lõppu lihtsalt allkirja päevikule, et ta kinnitab, et see praktika jooksul me niimoodi tegime ja praktikajuhendaja puhul mulle meeldis see, et ta ise mulle tundub ka hästi innukas, et ta tahab ennast ka samamoodi veel täiendada, et noor mees nagu ta veel on, et ka temal on palju õppida ja seetõttu oli minul hea tema käest motivatsiooni saada ka ise edasi arenemiseks. Ja see on ka tänase päevani minu eesmärk
edasi areneda kogu aeg. Minu arvates praktikajuhendajal selleks, et üks hea praktika läbi viia, peaksid olema sellised heaks inimeseks olemise oskuseid, milleks võiksid olla siis kannatlikkus ja empaatiavõime. Ehk siis kannatlikkus välja taluda või ära kannatada siis erinevaid küsimusi, mis sinule endale kui erialaspetsialistile võivad tunduda väga elementaarsed, lihtsad ja sa võid isegi hakata mõtlema, et aga kas koolis ei ole siis räägitud. Kindlasti on räägitud, aga me kõik teame, et õppimine on keeruline, pikaajaline asi ja kõik kohe ei kinnistu ja selle jaoks see praktika ongi. Ja just see empaatiavõime on minu arust see osa, kus sa paned ennast siis praktikandi kingadesse ja sa oskad võib-olla prognoosida, mis on tema ootused, millest on puudu, mida ta võiks veel vajada ja siis muidugi hea suhtlusvõime ka, et sa oskaks küsida siis, mida praktikant ise tahab, millest ta tunneb, et on puudus, millest on küll, mida võib-olla ei ole mõtet rohkem teha. Et ma arvan, need 3 asja ongi kannatlikkus, empaatiavõime ja hea suhtlusvõime ilmselt. Üks arusaamatus oli ka arvutiülesandega, kus ma siis pidin arvutama materjalide mahtu. See kohe ei õnnestunud mul väga hästi. Saatsin seda mitu korda juhendajale tagasi. Kirja teel muidugi inimese emotsioonidest aru ei saa, aga vahepeal endal tekkis niisugune tunne, et kaua võib ja äkki juhendaja tunneb samamoodi. Probleemid me lahendasimegi peamiselt 2 moel, kas siis mina küsisin juhendaja käest lisanõuandeid või siis juhendaja nägi, et mul on probleem, ma ei saa oma probleemist aru ja siis ta seletas mulle kõik probleemid uuesti ja niimoodi lahendasime enamuse probleeme, mis oli tegelikult praktika jooksul üsna vähe. Ma pean ütlema, et ma niisugust lugu tegelikult ei mäleta, aga ma ei imesta, kui niisugune võis olla. Eks ma ikka üritan olla mõõdukas ja tasakaalukas, aga kui ikka mitu korda pead ütlema, siis võib-olla tõesti paistab väike tüdimus silmadest välja. Aga ma arvan, et ta lõpuks sai hakkama sellega. Ma olen täitsa kindel, et ta sai hakkama sellega. Motiveeriva juhendamise üks suur eelis on ka motiveeritud juhendatav. Et see motivatsioon võiks olla selline, mis kandub näiteks juhendajalt praktikandile ja praktikandilt ka juhendajale tagasi, et mõlemad motiveerivad samamoodi teineteist. Ja see on see kõige põhilisem osa, mis muudab selle praktika väga meeldivaks. Iga praktika juhendaja peaks leidma siis oma raja, kuidas ta lõpuks oma praktikanti õpetab. Aga peamine on ikkagi see, et juhendaja oleks sõbralik ja rahulik, et mõlemal osapoolel oleks ikkagi meeldiv oma praktikat läbida.